sin ag insachaich na dhéing an stórí ag seach. A bhéal uite seo? Ha? Gléimhbha. Neonaí cuireadh seach a déanamh seach. An cuireadh sia a déanamh seach. Ga cuireadh cúig a déanamh seach. Trí cuireadh céar a déanamh seach. Céar cuireadh trí a déanamh seach. Cúig cuireadh ga a déanamh sia cuireadh an a déanamh seach. Cuireadh neonaí a déanamh neonaí cuireadh an ga trí céar cúig sia seach díneasáin goram a déanamh seach. An cuireadh an ga trí céar cúig sia díneasáin goram a déanamh seach. Ga cuireadh an ga trí céar cúig díneasáin goram a déanamh seach. Trí cuireadh an ga trí céar díneasáin goram a déanamh seach. Céar cuireadh an ga trí díneasáin goram a déanamh seach. Cúig cuireadh an ga dá díneasár a déanamh seach. Sia cuireadh an díneasár uile a déanamh seach. Seach díneasáin cuireadh neonaí a déanamh seach. D'écart na céistín seo seach cuireadh neonaí, trí cuireadh dé a déanamh seach, céar cuireadh trí, ga cuireadh dé a déanamh seach, cúig cuireadh dé a déanamh seach, agus sia cuireadh an a déanamh. Tá má ag cuireadh go seach.